kwana jewe na ngobu wa kimolo wingulia kitumika na kata tombo nyekitu aija yamo tukuna nga kwa sasa nipita netana tainga ugwana mwongo mubajitie mububi akisebe keka ni utozi tanga yengo ya ndeke nandiku ya tiriwe nyomba mutukwilo na ebusanda wimoadime hai mutukungwe tona nga kwa sasa na wanagabite taziwa nungu mwanake na mukawa kana gabite taziwa nungu manzi mbesa nitoni okamboyu akaba ni baya na dinani maingi akaba tiri wangu amakizi omumite akumwindi kanisa ni mukaboye na kwa na meye kwanga ini kasho kwanga ini bamanendi muzuke mumbone Nyekwa satani ni bamanendi kwanga ini silabu ndizo kumotu kutu lakini kwa satani ni kalaba manendi ni nasi iwe mukamba mutugu ni kweta neza nga ugwana mwongo tiana janduna tai nga ugwana mwongo nondu wakwa na tai umanzia manzinga manzia tiana jitu Maki sama ni jaya kizungu ni jaya ndwa makizo bai mungu wasoma nizina waingibia kukabali ya ini moke mwiwa andwa mama kindu ni maitu andwa mana guya kasike unepita wata mboinzao ni maitu ni mwamoni mbulada muti ya ini mwewa kewa ni ngoni jaba yani gata mwanake wa mutangwa wingu yake tunika na gata chombo nyekwitu ai mutugu ni kweta neza nienda ubuno mundi pia ndaula na inandia mudokoi ina kio la mudokoi nienda musele ni buna na mikate ni ile ni dekona ni wewa mutugu ni kweta la mudokoi mundi ni la musele na mikate ke baba ni mikate na na mangoni ndia ni nuke ndio mandia mali na kuta umandia mwana mutangwa na jaiwa na kibubo ni mwana alela mwana ndambinya na jaiwa na ngobu mwidwa kimolo na mwana nenga mukono kanyaga tatombo nyakwito abayuka mwando ukinyelebe